Action yang ketiga. Dek, bénjang dicetak kuluk-kuluk, munyi kuluk. Om Sampurna ya, gudang garam ya, Aji Samsu masih kanggo. Bukan, betelu. Brak, Lin. Duh, nyén adané. I Nyoman Désel Lasawon. Cek, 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 cek. Waduh. Tapi niki luar biasa. Satu-satunya ring Bangli wénten penabuh tukang ugal céwék, tepuk tangan dong. Yén to kéné penabuh, tukang ugalé pregina bisa kema duwé rasane. Nanging, nanging, nanging. Mriki, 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 mriki. Tapi titiang terus terang, baping kuda kadén ngayah. Wénten karya puja wali lan petitan Ida Betara, napi malih Ida Betara napak pertiwi. Tan wénten kadi keningan kadi iriki ring jagat Hyang Api. Tepuk tangan dong, malih pisan untuk Hyang Api. Tapi rasanya mémé-mémé sebelah kanan sing tepuk tangan. Oh, rambang tepuk tangan dingin-dingin. Nggih, nggih. Coba malih pisan, coba yang sebelah kanan tepuk tangannya dong. Ajak kota telu nih. Yang sebelah kiri, 2560. Tapi niki titiang mangda lebih semangat éling ring jagat Bali, titiang sapa dumun. Om Swastiastu. Béh, Muslim matengah ni. Ratu Paduka Betara sané malinggih ring ajeng iriki. Sira ja tan kayun Swastiastu malih bos budal mana nénten nepuk rurung. Pasing didian. Om Swastiastu. Berarti tengah takut sing nepukin rurung. Tapi titiang wau niki, niki titiang luar biasa, semangat semeton titiang iriki ring jagat Hyang Api. Wausan wénten semangat anak-anak muda nyandang kadi watangan puniki, niki yang luar biasa, rasa kebersamaan semeton titiang iriki, pemuda-pemudi titiang iriki yang begitu semangat luar biasa. Tepuk tangan dong, malih pisan untuk semeton sami iriki. Patut kadi wau, titiang wau nyampe riki, titiang tanya jero pecalang, "Pak, jero ring dija titiang berias?" Langsung manten ring Jaba Tengah. Kondén beneh titiang negak ampun rauh adik-adik titiang, sekaa truni sareng kalih, icéna tiang kopi, icéna tiang jaja. Ternyata jaja iriki ring Hyang Api ketan-ketan dogén nyangket rasane. Bantalé nyangket san. Tunas tiang jaja besik nyangklak di kolongané. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklak kéngkén carané. Tunasan tiang kopi, ten nyak macelep. Tunasan tiang téh, ten masih macelep. Tunasan tiang Aqua, ten masih macelep. Nunas ica titiang ring ajeng iriki, tunasan titiang jaja bén lelima, luung nyak macelep. Tapi niki, yén sampun kadi niki, napi malih iraga ring Bali. Wénten wawusan titiang nyampe riki, wénten sebuah persembahyangan. Kadi ring Begawan Gita maosang, sraddheyam satyam adopti. Dengan sebuah ketulusan, jadilah yadnya yang utama. Tepuk tangan dong untuk yadnya dua yang utama. Kéwanten mangkin jagat drué ring Bali demam dengan sebuah calonarang. Kéwanten versi daripada penonton calonarang éndah-éndah. Wénten demen kéné, wénten demen kéné, jangan sampai pingin sebuah keviralan membuat di pura angklik nganggén sebuah status dalam bermedia sosial. Niki malih-malih mangkin gumi nak pengendah. Banyak berwibawa di masyarakat di pura anggon gaé. Niki contohnya 2 minggu yang lalu, titiang ngayah irika ring Tabanan, irika Ida Betara masolah calonarang. Wénten semeton drué ring Tabanan meneng ring Badung. Mapan wénten informasi di media sosial wénten calonarang, mulih ia ka Tabanan, ngaba ia koper kadi niki ampun ramé pun ke tengah kalangané ngaba koper. Takonin tiang, "Bak, bak, bak, napi wadah koper, Bak?" Sautné, "Rangda wadahin koper." Ambat campah gelema né. Wau kénten di pangkal panggung matur ring Jero Bendésa, Jero Bendésa, sadéréng Ida Betara Rangda malih bos medal, titiang jagi ngayah ngrangda, titiang sampun siap ngaba rangda muadah koper. Wau kénten nggih, kénten Jero Bendésa ke tengah, ya, ke tengah kalangané ngaba mik ngomong ke penonton sareng sami. Inggih, ida dané titiang sareng sami sané wénten ring ento niriki, malih bos titiang ngayah dados rangda, titiang sampun siap ngaba rangda muadah koper. Sira ja ni wikan-wikan ané sakti-sakti pingin macentok, titiang dumun centokin mamargi calonarang kadi patut. Pesu taskara maguna sadéréng Ida Betara Rangda medal niki ampun. Rangda né muadah koper dumun suruh. Oh, kéngkén kat, oh, kénten. Gedeg penontoné wénten ngaba kadutan, iya, ucok, ucok, ucok. Lung kadutan. Ambat saktin lema. Wénten nyemakané, wah, kabuah, kabuah, kabuah. Lung kandi ambat kebal lema. Ban jengah penonton di samping pura nika wénten gudang kayu, wénten sensor. Nyemak ya sensor. Tumbén mangkin wénten rangda masensorang, baong rangda sensor, ngé, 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 ngé. Kelés rantén sensor. Ambat saktin lema. Mapan ia suba merasa sakti, suba merasa kebal, ngaé sebuah sensasi. Malaib rangda ke jalan raya, kéngkén kadén unduké. Wénten truk uli Jembrana lewat srét, kabuah, tabrak rangda. Nyangklak di spionné. Niki titiang berpikir ada rangda tabrak truk, ada di rumah sakit rangda. Wau kénten di petang dina titiang ditelepon oleh Jero Bendésa irika, "Pak Golék, Pak Golék, rangda dué sampun megip di rumah sakit." Sakal titiang nunas ring Jero Bendésa taler iraga krama Bali, iraga di Bali wénten pura Pura Ingaraning Benteng A, itu adalah agama. Agama iraga di Bali adalah agama Hindu yang ditunjang oleh budaya. Mari budaya dan agama iraga disucikan. Jangan sampai agama itu dipakai sebuah permainan. Banten tidak permainan. Yan sampun kadi niki tiang bangga luar biasa ring semeton titiang sanggar nggih, sanggar ya. Sanggar ndak desa ya. Penida Kelod. Oh, niki napi malih mangkin saking Penida Kelod mau ngayah puniki karena napi inilah rasa kebersamaan semeton saking iriki tidak ada gontok-gontok apapun. Sira uning bénjangan ring Penida Kelod wénten acara pastika saking riki taler ngayah irika kéwanten niki rasané anak dong siki saking Penida niki nggih. Yang main HP nggih, Mas. Nggih. Coba mana main? Mesik ah. Masih kan nganten, masih kan sing bani nih. Ingatan lah kayaknya kalau nyak nganten tetep mesesangi kan ikan nah. Nah, dari timpalnya di jauh kan. Oh, woi, wuh, wuh. Aduh, biu. Woi, besik, woi. Woi. Adi onyo kau kita opo onyo mesaut. Iya. Tunggu nih, tunggu nih, tunggu nih. Nggih, bung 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 kela kedek, tunggu nih. Bang uga kedek, tunggu nih, tunggu nih. Oh, penabuh nih. Man? Bener bajuné kelaur. Kostum, kostum. Oh, kostum. Harus. Apa tuh? Penabuh di muka bewayasan nih. Ingetang sesangin ciné. Malu nganten ngigel ci. Oh, pesu akah gigin itu. Jenggot itu, oh, jenggot. Jenggot tuh kadang jaga gigi. Gimana, gimana? Oh, gimana, gimana, gimana. Ingat, ingat pesu. Ye, slowly. Ale, ale, pengen adem sari. Yan bakéné gamelan sekan-sekan. Maju, maju, maju. Oh, pengaruh Temenggung gamelan. Suud. Adi tumbén jani ci orang demen ngigel lah. Menabuh penido kulon. Apa nu makado deh? Amplopé makado. Makelo sing ngigel. Pesu asam urat. Ya, katanya adik yang di depan mau buat dokumentasi, silakan, silakan. Ya, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Dek, yang dicetak, nggih. Dek, mani ku pasti cetak kok. Pakai baliho, nggih, dipasang di kebun binatang. Eh, luar biasa penonton. Amin. Seingat saya di Pergina, 55 umur. Kéngkén? Tumben jani penontonnya bertingkat-tingkat. Biasanya ada sing rumah. Calonarang dija, dija rame. Menadan ini Calonarang. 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 Ca. Ca. Lon. Lon. Na. Na. Rang. Rang. Artinya. Calonarang. Jadi kesatuannya Calonarang. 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 Ca. Ca. Lon. Lon. Na. Na. Rang. Rang. Coba. Calonarang. Mau bangsat sih. Itu arti anu bin Calonarang. Nang belum begini Calonarang misi celuluk raksasa gundul. Bangki. Ah, itu bangki. Liu nak mati sangkal nang gumi, bo, anak liu nak mati-mati liu. Liu mati. Ulian dia. Sing. Kolor nona makado tuh. Kolor nona, corona. Tuh, iluh kolor nona. Oh. Bapaknya madan pandemi. Pandemi. Méméné mén demi. Anakné luh kolorona. Kolorona. Sing nyak mulih ke Cina, teka Om. Om. Omikron. Eh, bungut Cina udah Omikron. Om né. Tapi jani liu mati ulian léak. Léak. Mara dadi jero mangku ngundang. Oh. Léak, uli ja, Jo. Ai. Yén saja jani ada léak sakti, né amah. Adi, adi cang. Adi cang amah. Si tong yang cang. Yang muda nak inan takut cang ke léak. Jajan apa ke léak? Eh, dong orang léak, orang léak, mati lampu. Ini mati lampu sama léak. Apa tuh ngomongan léak? Ujang iraga sing perlu takut ajak léak. Maksudnya? Iraga makejang panah léak. Ci ngai-ngai cang sing nyadong duk panah léak, ci ngai-ngai. Aduh, léak tuh pada dianggo sarira di bawah pedidi. Sing ada. Lu takut jak léak, iraga jak panah léak makejang. Asing. Sastra maosang apa dasar léak? Sastra ning léak. Sastra léaknya apa do? Apa do? Wah, dah dua sastra léaknya lu melawan muani. Sastrané? Liak. Aksaran sastra léaké dadua. Dadua. Apa tu? Li ajak a. Luh kén muani, tu jak léak luh, léak muani, aluh ben ngingetin. Sastrané? Li a. Nah, tapi yén tu sastrané li jak a, kira-kira munyin léak luh jak muani béda? Béda. Béda. Yén léak luh, aluh ben ngingetin, uli munyiné mau kena apa? Kéngkén. Léak luh, betul. Yén léak muani? Oh, yes, my God. Sekon léak. Itu serem-serem nyatu. Kan nak kutuk bayi ini. Oyong, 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 kemudian gitu kepangsek mestinya. Yo sing jajah koné ki léak. Masa di ngaung-ngaung itu inget bukan, Cang? Ada gitu? Dadong cang bisa ngeliak. Oh. Di peten Merkuri ini ngeliak. Begitu? Mau palu lo, koplar aja. Tepuk kena ke duno-duno, nak duno mabuk. Baca dia perkosaan lo. Lain kalau Banjar, nak parung di balé Banjar. Begitu, Bung. Wén, Bung, ukuran Banjar, Bung, léak kayang jani. Pocol pengeliak ini wadah di pojok terus. Sing naik tingkat. Nah, coba, cang, coba. Mbok bisa ngeliak. Nah, cik ikan. Mara ada léak ngidang-ngidang ngenah di mune rame ini, cang, ya, gila bongkot ngidang di léak. Bisa, Cik. Raksasa gunung. Ada kak, mangku. Iya, gunung. Eh, tapi kan jangan malu munyi kuluk, nah, coba kuluk, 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 munyi kuluk. Ini bisa gitu. Kuluk sama silo kebus. Ini, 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 munyi kuluk ada lenan, lenan. Ada lenan munyi kuluk. Aduh, jadi munyi binatang, jangan jelema. Nah, jelema ni, coba munyi kuluk kedua, tiga, Pak. Eh, cocok jeneng cina cara kuluk. Eh, dah, kuluk dalam apa tu? Kuluk nepukin celuluk. Kan munyin. Ngerti kan munyin kuluk? Iya, maksudnya. Celuluk. Ini ada munyin celuluk. Gitu. Itu nepukin bojog. Oh, bojog. Jangan ada nepukin lenan, lenan. Ini lenan. Oh. Yang ada nepukin siap. Siap. Penadian siap deh. Aku nepukin. Siap. Oh, nepukin siap ya. Ya, lah, tu kuluk nepukin nama. Tuh, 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 cang ngomong binatang, nak dua bungut, cang. Aku tuh, cang, mau bayar nih. Jadi, saya ngeliat itu, Ranggi. Tapi baru di Tapi luar biasa, Ji, mau nyambut, baru ada pengugal wanita, suksma, begini. Luar biasa, Bangli punya penido kelod, ada pengugal calonarang. Yan sing né tawaki yan ada seka penabuh cara né. Hah? Kalau tukang ugal ini sing teka, dia sing magamel. Jadi gitu. Semangat hidup tidak ada. Aduh. Yén iraga umur 40 tahun ke bawah, oh, pandangan hidup pada hidup. Pandangan hidup. Yén bu 50 tahun ke atas, oh, pegangan hidup. Tapi kan kira-kira cara Yén 40 tahun ke bawah, pandangan hidup. Pandangan hidup. Mara melihat kan hidup tuh. Pandangan hidup. Yén 50 menék laku, pegangan hidup. Maksudnya? Yén sing pegang, sing nyak hidup. Tapi kan dalam iraga ya, dari penonton banyak seperti ini, tawang itu anak kecil, anak bajang, anak tua lo. Ini caranya. Dari parfumnya bisa. Oh. Yén parfumnya nganggon mubuh Casablanca. Itu anak muda. Oh, yén mubuh GPU. Itu dadong-dadong. Ayo, itu soleh-soleh. Saja parfum itu ngaji. Tapi cang sebenarnya pingin, apa buin jadi penabuh anak muda. Ada cewek di depan. Ini nak ciri seorang wanita terlihat dari cara berpakaian. Apanya lihat? Anggap tukang ugal kita bahas dulu satu. Ya. Kita lihat dari luar, pasti ciri khas seorang wanita itu mencirikan karakter wanita. Wanita. Lihat cara pakaiannya, bukan bajunya. Kenapa? Ciri karakter wanita adalah dari BH-nya. BH-nya lihat. Yang cara dia gini, BH-nya tawang ci? Apa warnanya itu? Hitam. Oh, seken selem. Jangan abu 56 imang ke dalam puri, sing dadi ngurdo guyu-guyu harus pang seken. Oh, seken selem. Apa saja. Tawang yang hitam. Tawang di tengah BH itu. Tuh. Gunung di Maluku. Tuh. Kalau hitam artinya apa, Ki? Engkén? Itu artinya wanita yang kuat-kuat bertanggung jawab akan keluarga. Cocok. Tepuk tangan dong untuk Ini lah cewek ini pasti ya. Oh, juang langsung. Oh, juang. Kayak nganteni ngalih lawak. Ini ngalih. Jangan caci. Saya perlu bayar. Dimulihin? Biasa. Jadi atas sih, jadi apa sesagi, Ci? Aja. Siap, bidang ada deh. Ben 1 tahun, seken tuh. Nu hidup kayak tuh. Itu pecah metakon. Ayang tuh nu hidup mayak kaul cang ayang tuh. Ngelawak uling semangat ada. Mau bayar deh sih. Sing nak mau kaul. Mau bangun nasi. Yén ada nak luh. Yén ada nak luh mau BH merah. Merah. Oh. Merah pemberani. Oh, tadi dia berani tuh. Bertanggung jawab. Yén ada nak luh BH-né warnané kuning. Pink nak luh. Pink. Yén ada nak luh pakai BH pink. Nah, tuh. Itu artinya wanita yang romantis. Oh, ini lucu satu dulu. Tuh, tuh, ada, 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 ada. Ini yang ada beda pink tuh. Kuning, ya kuning. Yén ada BH-né kuning. Hati-hati. Tadi gitu. Patuh cara lampu traffic light. Iya. Hati-hati, biasanya demen selingkuh kan. Oh, dia ngomong BH kuning ya, pasti selingkuh ya. Biar sih ngomong BH kuning kena selingkuh, ya selingkuh ya. Yén ada nak luh pakai BH putih. Nah, itu harus hati-hati tuh. Tadi gitu. Biasanya yén ada BH-nya putih ke dewan-dewan bakal jero mangku bin pidan. Jangan gitu, cocok doang. Tadi cocok doang. Iya, negak dén pun ngidang alap nyuh. Oh, nyuh bungkul, oh, kalau bungkul sesari bis bolong, oh, ya, engal kang gitu. Ane gitu perlu juang. Jangan udah memandu, oh, ratu kleso, sarwa kleso, celana kleso, rok kleso. Tuh, juang. Sing. Iya, selain nyuh, kalau. Halo. Negak jadi tego, segar, abu, abu daksina. Oh. Oh, misi, ane madan bakso dasu. Oh, memandro itu. Om Sampurna ya, gudang garam ya, Haji Samsu masih kanggo. Gitu deh kalau nih. Aneh, cocok nih BH putih. Nah, apa, Ben? Yén ada nak luh? Hah? Anggon. Nah, coba. Apa aja warnan BH-né misi bintik-bintik selem? Yén ada nak luh, Hah? Pakai BH apapun warna BH-né, misi bintik-bintik warna hitam, tesan juang. Adi gitu. Tuh nak luh kumel ada. Sing tahu ngubah BH. Ah, di BH tuh nak bahasa Baliné apa? Apa dari itu? Baju kutang ada. Ya, baju kutang doang kono. Tuh, sangkal budak hidup kutang kali. Yén ada nak luh semengan sing mau BH, tengai sing mau BH, peteng sing mau BH, pokoknya sing taén mau BH. Dosa juang. Adi gitu. Nak luh stres dah. Harusnya nih keto juang pasti ngerokeh, Win. Ada harta dong mana? Oh, nengah ya, jijik. Ada nih cang obi nih gitu. Jadi mungkin. Ya, semengan sing mau BH, tengai peteng saja sing mau BH aja tuh, halo. Ada, halo. Wah, baru tepuk. Wow. Kegen. Nya kurenan cang. Wah, nyonyone ada nang 5 kilo ada. Kewah kali yang BH. Begitu. Bukannya ada nawang ci wadah tepung terigu nih nang misi. Itu, itu. Si tiga biru. Oh. Tuh, bukan rangon. Kegen. Kali yang buat cang ke pekan kali gini di mana? Maksudnya ngikir? Ke pekan kidul ke orang cang setruk. Maksudnya? Nyetok motor sing gumunu kan jago cang ke rumah sakit benih gini mas setruk apa? Berarti limo bisa gitu. Ah, cang kar beli BH. Oh, maksudnya limo tuh? Ini ukuran nyonyon kurenan cang ini. Isi aja nyonyon kurenan cet. Ah, mau terus gini cang. Kan beli BH. Mat, BH ini onyang ucuk sing ada cocok. Oh. Makejang cendekan gini manca. Tuh, cang lagi ajak ke rumah sakit orang, oh, setruk. Padahal ukuran nyonyon BH. Sangkal makan cang tepung terigu né, né begitu. Segitiga biru, cakar seret, makan tali rapia, kaplok, gantung apa. Banyak kan. Wah, bukan di puan, betedun jani banjar PKK. Karena tanding ngodalan cara jani, ya si Dori tedun ping 2 jam telat. Begitu. Né pemetanding di depan. Ané ditu tamas sing pada meja, kodén metanding jujuh, bukan ia nanding. Penggalan. Penggalan maksudnya nyujuh, tuh nyonyoné gedé jam makejang, aduk kanggo ke nyonyoné. Bin rusak tandingan. Aduh, eh, dokter tapi lagi, anu dong, né gelah kurenan gedé, pengkawang cica, kurenan cini badah, cara triplek. Wong, itu kena wong. Berjalan gitu ya, cara kubang-kubang. Wong. Jani gumi gesit-gesit. Kurenan cini cak tulang kén kulit tuh. Diet, diet, diet. Yes, kena angin. Diet, diet. Diet, diet, cara siap kerupuk, tepuk kencang. Berat, cenik, mesaput. Lain ci nepukin siap kerupuk. Ah. Kampéné nyerebet betén tuh. Ada hujan angin. Bu. Bu. Ada, nah, udah lah, Cini. Ada angin barat kurang. Nah. Seret. Ngigal diang api bisa diumbalan kurenan cang. Yén kurenan cang gedé nyonyoné bak 5 kilo, awakné gedé, ada angin barat. Seret. Oyong, oyong, oyong. Eh, dok kurenan cini né, mabaju kebaya, brokat dan misi bordiran putih-putih tuh. Ah, sing ja bordiran putih. Kurenan cang bulénan tuh kadéh. Céwér bordiran. Aran kurenan cang kéngkén ja cara lélé mabaso kunyit amun baju kuning. Maksudnya? Lélé selem kunyitnya kuning tuh, pokok lélé selem mabaso kunyit. Bah kurenan cang anak belum ekong kulit. Tawang bungut nih. Wah, bungut tuh cara bangkong wanakan. Kéngkén cara tengkek meliputik. Ajak undangan sama kacang, jak keplak. Biasanya suka besik sing bungut. Iya. Yang jembako gemel, prak, nyambrang, gigin nyongos. Prak! Jadi, kena kelepok. Jangan ngajak. Kelepon limo aja mak kelepon. Nah, nah, nah. Biasanya nang ngebang bungutnya sama kelepon. Mak, pang maciri kurenan pragina selebrek Bali. Artinya disiplin. Disiplin di maluné nak jegég-jegég, bos yo ngamak klepon, cok, ketrak, baju nak kita. Wih, lah kadén jayen walek kurenan sing walek belih. Betawa kok kita melahan aja. Cang tetep mau kan, mak, mak, belakang ada. Yang kau kan? Mama. Si. Pok. Ya kurenan jirat tuh. Nah, gitu bahas sih. Nyonyoné mendapuk buah. Kalau misi. Banyak seksi. Dah jaki pula sama. Ci tekuli ngigel, pikel awak punya jak. Tok kurenan cini kau orang mijat sing perlu kali tukang mijat. Mijat. Kalau tu ji tulang gen apa? Gen kurenan cai nyonyo dek 5 kilo doang ané. 10 kilo. Pulas ini. Wah. Kablak. Betenan ci. Betenan ci. Yang itu. Halo papa, bubu. Nyonyo ni 5 kilo mesti selam. Ah. Bilang pulas, plak, sep. Oh ya, oh ya. Oh ya. Iya, cai apa nih kesel? Lepek. Oh ya, ci malu nak, ayo, kurenan ci ni malu nak. Hah? Yang ci malu nak, pulas teko kurenan ci, kablak bunga ci. Domplok kén nyonyon kurenan ci bisa sing mangkian. Wah, yang gitu, Nen. Kayak gini. Cara cang teteh ya yuyu bungut cang. Iya. Papa bubuk. Lah, kayak ulas ayo, Mak. Lobak. Gua sih nepukin kangin kau. Ma, ija kangin kau, Ma. Ya memangnya kali kurang lungan lah kali. Inggih, ida dané sareng sami, jujur calon arang niki nuturang kurenan timpal. Iya. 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 Pertinyinyi. Nyet, nyet. Dukun besetruk. Dia kan jadi dukun masih. Ah, sing. Tajir kurang. Ben mani nu mitis awake ke mercapada ben kok lunga aliang ibune kuburan. Sebenarnya kurenan cang sempurna saja. Apane sempurna? Nyonyo cenik, pasang kalau anune. Ah. Oh, yén cang lén. Cara ngemak bas, sing anggon pengiluan, jangan ke Turun, turun. Nggih. Dong utang gitu. Adi gitu. Lek ati. Adi. Udah nanti lek utang. Jangan sing kurang jauh buah jadi gedé. Adané. Adané. Pandé Sugeng deh. Durung adané. Pandé Sugeng. Pandé Sugeng. Pantat gedé susu ageng. Majalan kok kuble, kok kuble. Paralon koné kurenan ciné. Paralon, Bu. Para sayu bodi cara galon. Eh, yén sing ada kurenan cang itu. Oh. Yén cang ajak ke peken nak gedénan kurenan cang, cang. Gedé orangnya. Gedé yo gedénan gitu. Gedé. Wah, wah, mau pandénya aja. Iki kurenan cang cara nata tremos. Yén cai. Iki, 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 iki. 11 sih mau jalan. Oh. Sudah. Gitu. Apa? Apa? Sing ada apa? Ini tuh. Lanjut, lanjut, lanjut. Ini sedang jalan, ini sedang jalan. Oh, cara ci, adan kurenan ci ini ada. Bah, adan kurenan cai, Bu, Pandé Sugeng adané. Tapi yang cara pidan-pidan kan lalu-lalu ya, ada. Wah, yang panak pisagan cai, dan. Ya, jadi. Adané lantang, adan cai pidan tahun 60 lekad aluh ya, ada. Nyén. Topok. Belin ciné. Belin cai, I Lenju dan. Udah Lenju. I Lenju lah lantang tegas selam I Lenju dan. Mana den ciné lo? I Blengkeng, tahun 60 aluh ya, ada. Bupati mantan Karangasem, Nyén. Oh, guminé. Nyén. I Geredeg dan. Ada pisagan ciné né sama tukang balen ini ada. Oh, Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani ya, dan. Adi misi Mangsiani. Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani. Adi misi Mangsiani. Mangsi kan selem ni nak luh, nak luh selem Mangsiani ya, dan. Jadi kebanggaan orang tua, apapun bisa dibeli, anaknya pasti seperti itu. Kan, aja. Bisa gue dengan rumah cang idang beli mobil Xenia. Xenia? Xenia. Begitu? Lekad panakné Luh. Nyén adané? Ni Luh Putu Seniawati ya. Senia. Lekad nomor dua. Nomor dua Kijang Innova. Apa? Muani lekad. Nyén adané? I Madé Nova Rianto ada. Innova. Oh. Lekad nomor telu. Truk beli. Duh, nyén adané? I Nyoman Desel Astawa. Aduh, lekad nomor empat, tabrakan truk. Aduh, Bu. Sopirné Jazz beli. Jazz mahal tuh, di atas 250 juta. Sing ada Jazz mahal. Men? Nah, tabrakan sopirné Jazz beli. Jazz. Ke Jazz, Pak, istri. Bosnya bareng. Apa? Negak di pinggir. Oh. Tabrakan truk. Feroza beli. Mudahan tuh bané tegeh tuh. Sing misi ban. Men? Feroza. Feroza. Perot satu. Tapi itu kan jadi. Bener. Tapi misalkan ciri pidan tuh kayak gitu. Lo karena pekerjaan. Pekerjaan. Lo rumah cai megaé di PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Air Minum. Oh. Makejang alat-alat PDAM. Panak nih. Panaknya. Yang pertama. Wayan Ledeng. PDAM. PDAM. Yang kedua. I Madé Keranianto. Banyak duit PDAM. PDAM. Nah, ketiga, ketiga. Nyoman Kilometer. Men yang gitu nomor empat, nyén. Nomor empat sing taén mayah. Sing taén mayah. Sing taén mayah, lekad panakné. Nyén adané? I Ketut Segel. Segel kan pemerintah. Lo rumah sih. Oh. Jajan rumah sih. Jajan rumah cai di penerangan bagian listrik, PLN. Listrik, PLN. Perusahaan Listrik Negara, alat-alat listrik adan panak. Yang pertama. Wayan Kabel. Listrik. Kabel listrik. Yang kedua. I Madé Balon. Nomor tiga. I Nyoman Setrum. Begitu nomor empat. Lekad nomor empat, cek cara tuh di Balai Agung kebakaran rumah. Nyén adané? Ketut Konslet. Tuh sing nyak keren tuh. Tadi gitu. Sing nyak cara pisagan cai yang jani baru umur 12 tahun tuh. Oh. Makelo kawin sing lanang cerik, lekad luh pas lahirnya bulan purnama. Nyén adané? Tawang ci adané. Oh. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Pas lantang ya, tadi. Ini kebanggaan orang tua. Sang Suratmo kéweh nyatet bener. Bang demen artinya, Bang. Sakan ci genang pripeh ci tenano wah kemunen Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari pengen sirah Sang Suratmo. Oke, kena. Singkat. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Tuin. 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 Gitu. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari singkat Tuin. Yén cuma. Ituin adané. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari singkat Tuin. Men yén jani ketang ci singkat di adan naké méméné kéngkéna. Singkat. Biasanya kan mémé Tuin. Mé Tuin. Ah, mémé Putu Intan. Mé bapané? Pak Tuin. Singkat. Singkat. Dadongé? Dong Tuin. Singkat. Singkat. Pekatné? Kak. Bekakné, bekakné. Bekakné. Iya, bekakné itu singkat. Adi tuh. Yang bekakné singkat cocok. Kéngkén? Pekak kutu in kak. Tidak disingkat. Itu singkat. Jijik, jijik, jijik. Aduh. Cai ngaé dia banyak bungut cai serat-serot. Ini buka kéné gumi, kéngkén carané iraga jani? Penyakit yang san liu. Penyakit iraga harus menjaga kesehatan. Betul. Jaga imun tubuh. Olahraga yang terus. Betul. Olahraga, olahragakan masyarakat, masyarakat. Orang olahraga. Olahragakan masyarakat, masyarakat olahraga. Berolahraga. Berolahraga pagi, siang, malam, jaga olahraga. Pang sehat. Pang sehat, minum makan vitamin. Makanan. Makanan yang mengandung gizi. Tapi makanan yang tidak. Alih né mengandung gizi, luluh urip ngabu. Pang gizi lu terus. Tapi kan ada sehat. Yang sehat. Ada makanan yang tidak boleh dimakan. Ada. Apa tuh? Zaman jadi musim dingin yang mengandung, yang dingin-dingin jangan minum. Contohnya? Kulkas, AC itu makan. Lénan gitu. Dingin, ini kering-kering. Yang kering-kering. Jangkrik, telepon itu makan. Yang mengandung minyak. Tuh. Kompor, drim dulu hindari. Mengandung minyak. Tapi ini ada ibu yang sebelah di sebelah ada ngutang. Oh. Ibu kan agak gendut. Begitu. Pingin juga langsing, pang cara kurenan cai. Ah, benci pas cara triplek udah pas keliwat langsingnya ampuang angin ya nanti. Cara lelaku tuh di umur tuh bocah. Beng banyak langsing. Banyak langsing, bapak-bapak, ibu-ibu yang ingin langsing, tiang punya tip mambuh tiap hari. Mambuh? Mambuh tiap hari. Samponya sampo apa? Sing anggon sampo, sing anggon iyeh, mambuh tiap hari. Mambuh tiap hari. Mambuh, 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 mbuh-mbuhin terus. Tapi yang lebih cepat, lebih cepat menurunkan berat badan, Ayah, minum Sunlight. Ini Sunlight. Baca di kulit Sunlight itu, menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Tuh makan langsung UGD. Tawang ci UGD. UGD. Uyak kai dogén. Gawat darurat. Jani. Jani penyakit yang san liu. Liu. Sing ja ulian corona gé. Saja. Penyakit alami medis dan non medis. Gagal ginjal. Gagal jantung. Gagal paru. Gagal hati. Leper. Ini dia kata, oh, gagal cinta. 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 Kalau cinta sudah melekat. Tai cicing merasa coklat. Mas nih, pas lebihan cinta, tai rasa cicing. Cinta. Tuh, mah merah bias bungut cinta. Cinta. Cinta, CINTA. C. Ciuman awalnya. I. Insan pelakunya. N. Nafsu birahinya. T. Tempat tidur saksinya. A. Aborsi akhirnya. Anak yang beriman dambaan. Insya Allah. Iraga NKRI. Oh. Mari kita hidup rukun antar umat beragama. Allah Tuhan. Aduh. Raga di Bali menyebut SWW. SWW. Sang Hyang Widi Wasa. Betul. Umat Muslim. Apa? SAW. Apa dah? Sallallahu alaihi wasallam. Patuh. Patuh menyembah Tuhan, beda cara, beda sebutan, beda nama. Sing ada. Tujuannya apa bisa hidup? Mencari sebuah kedamaian surga. Surga. Betul, takkan berbuat. Kaya parisuda. Berpikir. Berkata. Berperilaku. Yang baik buman swarga. Surga. Yang memang itu cita-cita jauh kita paman surga itu. Alih swarga, Ji. Betul. Padah jelek nasib. Adi jelek. Dong alih swarga. Adi do. Neraka alih. Di surga kang tawang ci. Nih, kan? Linggih jero mangku. Besai dengan ini. Ida Belanda. Besai. Cekes. Apa, Dok? Dok. Misal begitu bojog. Yén ada bojog mau bunyi, dia takut. Dikira. Yén pidan ja bojogé mau bunyi siap, baru perlu takut. Oh, tidak siap apa?